Assalamualaikum, hai teman-teman semua, welcome back to my YouTube channel 3LH. Untuk kalian yang baru saja mampir ke channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, dan share ya. Di menu kali ini aku makan sederhana banget. Di sini ada tumis kangkung, bakwan goreng, lalapannya ada pete, ada terong lalap, dan nggak lupa juga sambelnya, sambel bawang. Oke, langsung saja sebelum makan kita baca doa dulu. Berdoa mulai. Amin. Selamat makan. Jangan lupa minum dulu. Tumis kangkungnya, bakwannya cocok sambal. Gurih mantap. Pakai nasi. Oke. Mantap. Tuh. Mantap. Sama bakwannya diaduk-aduk pakai sambal. Mantap. Nasi sambal sama pete aja.
mantap.